mga kalagan, magluto daw. Oh, danggit na. Daing. Oh, danggit. So, may dala man ng kasama ko na Pinay, danggit. So, lutuin ko. Gawin ko siyang iskabichi. Kasi baka maamoy nila pag iprito ko. So, ano ko na lang, iskabichi ko. Kasi maamoy nila pag iprito. Bombay muna. Kamatis para walang amoy at sal Para may amoy. para walang amoy. Kuya, Ani, kunti para matamis-tamis. Ano? Tapos ikos-ikos. Ikos-ikos. Tubig konti para may sabaw. Tapos, ito na ibutang ang danggit. Nikos-nikos na to. Oh. Danggit na ha. Danggit. Oh, danggit. Sarap kayo ito. Nikos-nikos. Nikos-nikos. Ano ba? Grabe kalami. Takpan muna natin. Grabe ang baho, dili magkakuan. Di matago ang baho. Sus, Ginoo ko. Nangamoy, nangamoy. Nangamoy. Mikos-mikos. Mikos-mikos. Mikos-mikos, mikos-mikos, mikos-mikos. Ang amoy, dili matago. Diyod, Ginoo ko, tabang. Mikos-mikos, utro. Para 5 minutes, luto na rin. Pwede na, Diyo. Mikos-mikos, mikos-mikos. Luto na. Luto-luto na. Oh, sarap naman. Danggit, oh. Danggit. Yummy, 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 yummy. Wow, ganda yan. Yummy. Sarap sa danggit. Iskabit ko magluto. Sarap. Kain tayo. Sabi siya ko luto. Diba? Sarap lang.